Абуго МухӀаммад, имам Шамилица Гъуниб магӀарда переговоразе инегӀан цебе гьанир ракӀариб букӀинарищ гьазул? Дос доб маха как балев вукӀараб бакӀ буго. Ракьулъ гьабурагӀан жуги бугоха. Гьанже цӀиясан тӀад хӀалтӀиги гьабун, тӀад крыша жуги лъун мухалъул. Цебе крыша жо гьечӀеб махалъ, цинги БукӀин лъалеб букӀинчӀо. Уха. Цебаларчи гьадинаб хер тӀад Уха. Бижулеб букӀараб. Херги тӀад бижун, гьадин бахчун букӀулеб букӀараб жо баб. Гьабила хвалиса буго хӀужра, имам жанив чӀулев вукӀараб. Аллагьас азу баракат щвезабги хвалиса. Амин. Нилъ жакъа гьанир рачӀунелха кваназе кван, цӀизе галцӀун. Дозул заманаялъ расги лъикӀаб хӀал бугичӀо. Аллагь сорин турун кинабго. Цинги гӀурус армияги, дагьалгуни чиги гьечӀого, вукьар маха рагъизе кколеб. Гъуниб магӀарда рукӀарал гӀадамазул къадар 300-ялдаса 400-ялда гьоркьоб къадар букӀараб буго. 300-ял хадуб гӀага-шагарго 400 гӀан чи. Цинги гьаниб букӀараб русдал гӀадамалги данде къанха. Гьанже имамасда цадахъ гьевила гӀемерав чи вукӀарав гьечӀо. Дов Хергебиса МухӀаммад бегилу цӀакъ гьарагӀаби цо гӀайибни буго гӀандал буялда. ГӀандалазул бу буго Надир-шагь биххизавураб бух. Цо гӀайибни буго гӀандал буялда, гӀалимзаби цӀакъаб сугъулдерида, Гъуниб мегӀералде хурш улеб къоялъ хурш абун наиб вукӀун вуго Шамил. 100 гӀаги мурид цадахъ вахъичӀев абух. Гьанже гъол цадахъ рахъунгутӀи. Нилъеца цо жо лъачӀеб махалъ, нилъеда ккола гъол, цинги цо батӀияхъаги бичӀчӀизе бегьула, гъол ще цадахъ рахъичӀел абун суалги бачӀизе бегьуларищ? Суал бачӀизе бегьула. Дов имамасул рагъул авалалда гӀадамазул гӀишкъу гъира букӀана. Хасго дол ханзабазда данде рагъ гьабулеб махалъ. Дол ханзабиги лъикӀа-лъикӀаб наслуялъул чиндал рукӀарал, Дагъистан рукӀарал ханзаби. Дуниялалъул цӀаралъги кӀодолъиялъги гьаг гьарурал. Гьанже дов авалалда дол ханзабазда дандеги рагъ гьабураб мах, дозул зулмабаздеги ва гьединанго гӀадатаздеги гӀадамазул рокьи букӀана. Гьанже хадуб цинги доб имаматги кӀодолъараб махалъ, хъулухъалги гӀемерлъараб махалъ, гьанив наиб, дова наиб, наибасул заман букӀинарищ гьанже нилъер гӀадинах? Цинги гъол цо-цо наибзабаз байбихьана жодоца шаргӀалдаса рахъарал жал гьаризе. ШаргӀалдаса рахъарал жал гьаризе. ГӀадамал жодоего хӀалтӀизаризе. Гъо Гамзаевасул тӀухьудаги хъван буго. Цинги гьа, 100 батӀа-батӀияб жо гьоркьоб мацӀ-кӀал гьабизе. Гъомаха гъол гӀадамазул гъоб имамат гӀуцӀулаго авалалда букӀараб гӀадинасеб гъира гъозул хутӀичӀо. Дадаккун, дадаккун байбихьана раскол ине. Раскол ине байбихьана. ГӀадамаз абулаан цинги, вагь, имамасда лъаларуго, щай аз гьадин гьабулеб. Датаго иш ккана ахиралда кибе, ЦӀуралъул чар абун, щиб бакӀдайин вукӀан дудав ЦӀурал абулеб букӀун дов мах, чаралъул дураса гӀадамал рикъун, свободный эркенал, узденал чи ричун, гьадаб Чачаналъ бугеб цо заманалъ гьабулеб бичӀчӀанщ гьаб жоха, гьаб жо гьабизе. Гьеб ШугӀайбу Багинияс ТӀабакъаталда хъвалеб жо имам Шамилида, Жамалуддин Гъумукъияс, къаддасаллагьу асрарагьум, аби, мун 2 соналдасан асирлъуде ккезе вугинав. Асирлъуде ккезе вугинав. Гьеб захӀматаб иш бугин, Аллагьасде хунусун дугӀа гьабизе бугин, ккогегин абидал, гъос абула, Аллагьас гьеб къабул гьабизе гьечӀилаще, нилъер дугӀаялдаги дол зулму гьабурал, жодода зулму гьабурал, цинги Аллагьасдаги гьоркьоб дол зулму гьабурал чагӀазул дугӀа бугинав. БакӀ-бакӀалда ругел наибзабаз гъодин гӀадамал ричун, жал хӀан, цинги гъозул буцӀцӀуе хияналъи гьабун гъов жо хӀанх. Гьелъ гьаб имамат биххиялъе сабаблъун ккараб жо буго чиналги, погоналги гӀарацги. Дов МухӀаммадбеги цӀакъал назмаби ручӀухъала бахъиялъул хӀакъалъулъ абулеб бугеха, 7 соналъ Багъаниги доб хъала бахъизе кӀун гьечӀо. Къад-къу инегӀан биххизабураб доб хъала ругъназул цӀурал муридзабаз 6 верст хъвамухъан жосизан халатаб жо букӀун батилаха. Гьагъа бакӀалдаса чӀалабиги рахъархъун ругьизан гӀула гӀуцӀуланил гъозгъо. Гьанже Барятинскияс хъван буго кагъат жинда гьалчи Николайсухъе назмуялда бугъал, жундул лъаларила яги ракьулъан бижулеб ххел лъаларила, къад-къуйдан биххизабураб жо къасе ругьизан бан батула гьазинавха. Цинги гъос данде бачӀараб жаваб буго: месед гӀарац бикье чӀахъадерие, рагъда гьунар бугев гьудуллъунги ккве, хӀилаялъ русиян приказ бачӀана, цохӀо сордо-къоялъ ахӀунги рачун, 20 чӀухъиясе офицерлъи кьуна, месед бикьанавха. 6 суналъ бахъичӀеб хъала маян кодоб кьуна чӀахъадерицаха. Цинги гьелъго меседги, гӀарацги, чиналгиха, погоналги, гъолъ ккуккана гӀемерчи, жакъаги батӀалъи гьечӀо, хъулухъалъги гӀарцуцаги жакъаги ккуккулох. Нилъеца домах имам Шамил вичарал чагӀазул бицулах. Нуца халабе жакъа чамасда вичиларо. Чамасда вичиларо. Ниж цереянго 15 сунат цебе русулъе эбел-инсухъе щвезейин арамахалъ рузмарали ккана. Гьанже кидаго абуларе, домаха вукӀарав дибирасалан жакъа вагӀза щейин абуларевинал. Гьанже гьабун неца гъоба вагӀза. Гъоб къоялъ гъой цо депутат вачӀун вугоан, дов депутатха Народное собранияле кандидатуралъун вукӀарав. Гьанже дос кьун бугоан цо кепкалха, миллионал, миллиардал руго чияс. Неца домаха вагӀзаялда абураб кӀалъай букӀана. Гьел гъурщал щибин рукӀулел миллионал русулел чагӀазе цо гӀадан анани, иман бугел чагӀазухъе жия чи абун киназго бицилин дов. Пулан гӀадан унагӀул, амма цӀваги бан жив вищейилан анани, досул гӀадамас бицулев гьечӀин. Имам Шамил ккурал чагӀазул бицулин нилъеца килщаз рикӀкӀизе жакъа вукӀарани чан азарго деда вукӀинаанилан. Домах вачӀар дев депутат жакъа къватӀиве лъутунун дувасагӀбе дувго. ДувасагӀбе дувдох. Батугеги хажиги голосалгицин руго диналдаса вуссанин абурабги. Дудах. Батугеги. Гьелъго тарихалъ кьулеб жо цохӀо щиб жо бугеб, гӀакълуги гӀибрат хал гьабиги буго. Тарихалъ жо кьулар. Жакъа имамасулги асда цадахъ рукӀала цинги муридзабазулги бахӀарчилъиялъул бицун нилъее щиб кьелеб нилъ цӀуял ругоних. Гурищ ругев? Щиб кьелев? Нилъее тарихалъ кьулеб жо гӀибрат хал гьабих. Цинги эммаха дов имам Шамил гьанив вугев замане гъоб дагьаб къадарги гӀадамазул переговорезе инчӀого щиб гъос гьабилеб, гъосда аскӀов хутӀарал чиги рукӀичӀелъидал. ХутӀарал чи рукӀичӀо, дагьал чи гуроних. Авалалда цӀар рагӀун рукӀарал чанги наибзаби уже доба рахъалда рукӀана авгун переговоралъе рачӀунех. ЧӀухъ русу бахъизе Даниял султӀан витӀарав вуго. Гьебги тӀабакъаталда хъван ЧӀухъ русу бахъизеха Даниял султӀан. Цинги ахирисев чи хун гуруго нахъ вуссугейиланги абураб буго Даниял султӀанидах. Доб хъвадулев ШугӀайбу Багинияс авалалдасанго бицина гъоб, рогъжав вукӀун вуго, цинги Къудукьаха Мусалав. Гъосул гӀумруялъул бицулеб бакӀалда буго. Цо къоялъ мажгиталъул тӀохдеги вахъун, гъос абун буго гьалъаб ЧӀухъ русу бухӀизе бугин рузман къоялъин абун. Гъоласа хадуб чанго сунги ун, имамги вахъун, цинги ха, дол цинги гӀурусазул рахъалдеги ун, Даниял султӀан витӀарав вуго доб бусизейилан. Ай, дов гӀемер захӀмалъулеги букӀун бахъизе нахъе къазейищ азе рекӀеде букӀараб, имамас кагъат хъван буго ахирисев чи хунги гали нахъ бахъугилан, цинги рузман къоялъ бахъанила дох. Дозие кумекалъеха, дол Николаясул солдатал гӀурусал ругел рахъалъе кумекалъе ЦӀедехӀдерицаги рачӀанила чи ритӀун, Куделдерил 200 гӀанасев чиги вукӀанила. Куделдерил. Цинги рагъги ккун, рузман къоялъ доб бахъизеги бахъула, рузман къоялъ цӀалъун бухӀизеги бухӀула дохъ. Доб бицулев ШугӀайбу Багинияс, цинги Къудукьа Мусалацул гӀумру бицулеб бакӀала таржама, 100-гӀан чанго соналъ цебе абураб досул рагӀи доб къоялъ хӀакълъанинаб. Гьанже гьадаб бахъизе витӀарав Даниял СултӀангицин жиндиго вас ГъазимухӀаммадил вакьадги кколев вукӀарав дов, доба рахъалда вукӀарав. Живго МухӀаммад ТӀагьир Къарахъиги гьанив вукӀичӀев вуго. Нижее интерес ккула, щеде гъав вукӀичӀойилан, эмен унтун вугин йигамун унудох. Унудоха иссухъейилан. Но цо-цояз абулеб буго, досдаги чӀалгӀун букӀанила доб имаматалда сверухъ цо-цояз гьарулел жал. ЧӀалгӀун букӀанила. Гьелъ ахир гъоле ккараб буго. Цинги нилъеца гъов имам Шамилил тарих кӀалиб лъин ккун бицаниги, бахӀарчилъиги букӀинарищ, гьелда ишкал лъилго гьечӀо, но нилъеда лъазе ккола гъол 1200 соналъ хадур рукӀарал чи рукӀин. 1000-абилеб соналъго ГӀабдулкъадир Сафадияс хъвадулев вуго: «وفي القرن العاشر أهوال قد كثرت», 10-абилеб векалъулъ балагьал гӀемерлъанила, «فاحرس لدينك من دهم المعرات», мун вукӀайила дуца дур дин цӀунулевлъун чӀагӀи-чӀагӀирал, чӀехӀе-чӀехӀиял балагьаздасайинавха. Цинги гъов халатаб заманиялъ халалъун ккараб рагъги гӀадамазда чӀалгӀана гъох. Чанго нуха бухӀараб росу гьаб доб гъоб. Ахир заманиялъул чилъидал гъол рукӀарал. Гъол рукӀичӀо салафу салихӀун заманиялъ рукӀарал чи. Ракъиги къечеги, плюс тӀаде цинги гъоба жанисан бугеб гъоб, цинги ха политикаги, хӀалил жалги гъолъ гӀемер чиясда чӀалгӀун рукъур чӀарал гъох. Гъуниб магӀарде улеб махалъги имамасул гъов караван талагьараб буго. Талагьараб гъовги нилъерго дагъистанияз талагьараб жо буго. Дагъистанияз талагьараб жо буго. Гъура рукӀарал тӀухьдулги гъосие бищун бокьулеб жо, цинги ха Ал-МинахӀул Маккият. Гъоб букӀун гъос, гъоб бугебщин цӀехун бу, гъобги тӀагӀун батун бу. Хадубни гъосие гъоб бачӀун бу, дова Калугалда гъосда ватаравха, цинги историялда хадуб лъугьаравха гӀурусас бачӀун бу гъосие гъох. Гьедин жо буго Гъуниб магӀарда, гьаб кколаха ахир чанго соналъ цинги рагъги гьабун, ахир ккараб бакӀ. Гъуница щиб бицулеб, жакъаги батӀалъи гьечӀо, бокьараб жо халалъизе кканани, рацӀцӀалъи букӀине ккола. ГӀусмануназул давла кин гӀуцӀараб? МухӀаммад Рамазан БутӀи рахӀимагьуллагьасул тӀехь буго «Ал-фикру вал къалб» абун. ГӀусмануназул давлаялъул авалалда вукӀарав ГӀусман Орто абулев чи, гьагъав чи, жив гьадинан хьвадулев, балагьулев вугеб мехалъ, цо гӀажамиязул дова сордо базе доз витӀула цо рокъове жаниве. Доба досда къадалда бараб Къуръан бихьула, чӀартил тагьраял жан нилъер цинги гӀадат билълъухъ. Гьадаб Къуръада цеве гӀодукӀун сордо ручӀанила дос Аллагьасда цебе гӀодилаго хӀелилаго. Гъодинаб мехалъ халалъана дов халифат, ГӀусмануназул батӀалъи гьечӀо гъоб, гӀаббасиюназул батӀалъи гьечӀо, умавиюназул батӀалъи гьечӀо, хадуб цинги гъоб гӀатӀилъи щвараб мехалъ байбихьана батӀа-батӀиял шаргӀалдаса рахъарал жал гьаризе, цинги байбихьана доб биххизе. Гьеб буго Ибну Халдуница хъвадулеб, «Аввалу ингьияри давла», хӀукуматалъул биххиялъул авал бугила иттибагӀу шагьаватазда нахърилълъи. Жакъа нилъги батӀалъи гьечӀо. Нилъги гъо шагьаватазда, лаззатазда нахъе ине лъугьараб мехалъ, бокьаниги бокьичӀониги нилъги риххула. Нилъеда жанибги байбихьула гьагъабго жо лъугьине. Гьадда имамасул заманалъ букӀараб киниг имаматалъул цӀаравда, нилъеда жаниб байбихьула гъожал хӀал. Цинги гӀадамазул байбихьула къуйдаса къуйда, къуйдаса къуйда ракӀ нахъе цӀазе. Цинги гъол жал зарал гьабизе лъугьинчӀониги, кумек гъоз гьабуларо. Гъоб гьабунгутӀиялъул гӀайиб лъида букӀулеб? Гъоб нилъедаго букӀула цинги. Гьеб жо жакъаги лъазе къварагӀараб жо. ЦохӀо тарих бицараб гӀоларо. Тарих бицун щиб кьелеб? Гъолдасан гӀибратги, хал гьабиги, пайдаги босулеб гьечӀони. Аллагьас пайда босизе тавфикъ кьегиха нилъее. ГӀемер-гӀемераб мисал гьабури нилъее гьебила УхӀудалъул рагъ. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мегӀералда тӀад тарал чи гӀодор рещтӀана. Жал ижтигьад гьабун рещтӀарал ругониги бергьанин абунха нух букӀун. Гурищха, бергьан нух букӀун, аварагги гьоркьоб тӀаде бачӀараб балагьалъухъ валай. Жакъа нилъеда ккола, устарас нилъ цӀунула, устарас балагь нахъ чӀвала, щибго балагь нахъ чӀваларо, нилъеца шаргӀалъул хӀудудал таралдаса нахъ. Дуда. ШаргӀалъул хӀудудал тараб махалъ, Аллагьас балагь рещтӀула дол устарзабазеги цадахъ гъанкӀамус цо русулъе гуру бани, дова устарасул рукъ отдельно гьабулархъ. Гьабулиле? Гьабулархъ. Гьел ХӀасан устар къуддиса сирругьу ккун вачунана. Доз мунагь гьарун гуро вугеб, цогидаз гьарурал мунагьазул тӀираби дозе щун, хӀадисалда бицухъе, «Анугьлаку ва фина салихӀун», ниж гьалаклъизейищ гьалаклъулелин цӀехолев ва аварагас руччабазул Зайнаб бинту ЖахӀшица гьалаклъулин абулев вуго, «Ва фина салихӀуналги рукӀунищ гьалаклъизейищила гьалаклъулин жеда гьоркьов лъикӀал чигун гьалаклъулила, иза касурал хабас», чуруклъи цӀикӀкӀараб мах. Чуруклъи цӀикӀкӀараб мах. БатӀалъи гьечӀо. Гьеб мехалъ устарзаби кӀула рачун, гӀалимзаби кӀула рачун, вализаби кӀула рачун, шайихзаби кӀула рачун, цинги бизнесменалги кӀула рачун, 17-абилеб сон нилъер гьелъие бакъ гӀадин цебе бугеб картина буго, гӀакълу буго чиясеха. Гьеб жо жакъа лъазе къварагӀараб жо. Ну, гьеб лъазе къварагӀарав чи дагь гурун гьечӀо. Кинасул къварагӀун дуниялалъун выделить гьавизе, выделять гьавизе, кинасул къварагӀун гӀарцудалъун вихьизавизе, кинасул къварагӀун кьара-кьари гӀадат гьабизе цӀар щвезе, гьеб бакӀалда гьоркьоса нилъее я имам Шамилил заманиялъ букӀараб бахӀарчи кӀодолъи щоларо, я церехун рукӀаразул такъва, Аллагьасукьа хӀинкъи щоларо, нилъ рукӀула нахъа-нахъе гирулеб машинаялъе мисалалъе цӀукъа гъампӀамусун бортунулеб кӀкӀалахъе. БичӀчӀана гури. Лъалареб жо буго гьуниса? Расги гьечӀо. Цин кӀалалъ кӀалиб лъин ккун имам веццаравги гӀоларо. СагӀид Афандияс рагӀаби руго, кӀалалъ Шамил веццун шаргӀалде мукьун, мажлисал гьариялъ гӀей гьабиладайин абун. Щиб гъо кьелеб? Кьеж ва щибго гьечӀо. Цинги нилъ ругьунлъун руго гьадинаб мероприятияби гьаризе. Мероприятиябаз жо кьоларо гъозул манхӀаж нух нилъеца кколеб гьечӀоних. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, бажарараб куцалъ нилъеца гъозул нух кквезе. Жакъа къоялъ нуца халабе, жакъа къоялъ нилъер ясазда кӀаз къазе гьукъулев чи щив вукӀев? ГӀадан чи гьечӀо. Мунагьал чурав Исуца бищун кӀудияц нижер школалде йитӀана коммунистал заманалъ бетӀерги кӀван, зелёнкаги бахун, тӀехь бугила алъул бетӀерал кӀаз бахъизе бегьуларин амух. Дуда. КӀаз бахъизе бегьуларин. Цинги гьанже цо хӀисаб беха, гьанже гьеб жуха тӀаде босизе ккани, кинаб жуха букӀизе кколеб? Бахъизеги течӀо. Бахъизеги течӀо. Жакъа батӀида заманиялъ кӀазги бахъун дуранира нилъер ясал ритӀиялъул гӀайиб. Нилъеда гуро, нилъеца дов вугевха, Россиялда вугев Иванида бан тӀубалиле? ТӀубаларелъидалха. Гьанив вачӀарма нилъеца досие Къуръаналъул переводаз гӀунтӀун подарить сайгъатги абулеб мах. Гуриха. Кинабго нилъер гӀайиб. Гьанже гъодин нилъги рукӀун, нилъеца цинги ден имама Шамиле абуна, ден щивлесулго гьабуна, гъо щиб нилъе кьезе? Кьеж бугеб гъолъ? Щибго цинечӀо гъолъ нилъе кьезе? Гъов кӀизо мероприятиябиха. Инстаграмалда сураталги лъезе ругел лъугӀана цинги, кванана, гьекъана, цинги цо концерт гӀанжуха дов заманалъ букӀарухъ. Цинги гъолъ жо гьабуларухъ, гъолъ нилъе щиб кьелеб? Аллагьас гъозул нух кквезе тавфикъ кьеги. Цинги гъозул бицизе гурухъ нух кквезе. Хаду нух ккун хаду бицулев, нухги кквечӀого бициялъул щиб букӀинеб?